Como la idea es la información, miren lo que tengo en mi mano. Moritas silvestres, ahí hice un videito anteriormente. Ahí vieron cómo las encontré. Aquí en el monte hay que tener ojo de águila, dicen por ahí. Entonces les voy a contar. Las moras silvestres son muy buenas para las personas que sufren de ansiedad, como yo. Entonces, ¿qué pasa? Que es una frutica que contiene aminoácidos. Los aminoácidos son muy buenos para desalcalinizar el cuerpo. Por si no lo sabían, ténganlo en cuenta. Cuando vayan al campo, no le tengan miedo a comer este tipo de fruticas y cositas. ¿Sí? En Colombia no se encuentra un tipo de mora silvestre que sea venenosa. Entonces, con tranquilidad ustedes se la pueden comer. Ahí se las muestro mejor. Y esto no se come de a uno por uno, esto se come así. Vamos, amigos.